Daghan na yun ang nag-ingon. Hubog kuno ako. Hubog. Oo, hubog ako. Hubog ako sa gugma mong paasa na kaayo. Gibidlak mo ang akong balatian. Niyang nibiya ka nga wa gani magpahibalo. Daw naisama ka sa bula o aso. Nga mahanaw lang dayon. Inigaguro sa hangin. Ug sa magkusog nga bagyo. Nga naman pinangga. Unsa may hinungdan. Unsa may akong pagkulang nga unta gibuhat ko man ang tanan. Gihabulan ko manunta ikaw sa kong gugma o pagmahal. Apan mao ba lamang kini imong ibalos? Kasing-kasing ko gisuklian mong mga pag-antos. Gisamaran mo ang akong dughan sa makadaghan. Sa gayon nga makita ko ikaw nga lain ay kauban. Gusto na lagi bay. Mubo na bay. Makakita palagi kaglabaw pa niya. Pahulay na kahibog ka na kaayo. Ako? Hubog? Wa palagi ko mahubog. Kay bisan unsa pagkaisog sa bino nga akong imnon. Dili gyapon makapapas sa kasakit nga gibati ko karon. Bisag iyaro ko pa ang pinakaisog nga alak. Apan dili gihapon makaalim sa kasakit sa iyang gibuhat. O sige bay, shoot sao. Hinaot nga ang gahong ning bino mo banlas sa masakit kong kagahapon. O bino, unari ang mga samad sa akong kasing-kasing. Aron matibhangan bisan na magjutay ang kasakit ning dughan. Kay halos dili ko na maantos ang tanan. Daw sa mubuto ang akong ulo sa pagsigig huna-huna. Ihapak ko na lang magahasa kong ulo kining butilya. Aron ako magka-amnesya o malimot na kaniya. Huwag minuang di abay. Pahuay na lagi kay hubog ka na kaayo. Ako? Hubog? Wa palagi ko mahubog. Puslan mangway nagmahal. Ala sige bay, tagay. Inom tamas ginhawa. Ha ha ha.